Inussivimmut tamassi isiginnaartut tikilluaqqigitsi aajuku. Tulliullutik unammisussat piareerluinnalerput tassaasut Guatemala. Qaqortunik kiateqartussat aammalu Uruguay. Qernertunik kiateqartussat. Tassa uku aatsaannguaq unammisut tassaasut Costa Rica, Puerto Rico aamma Canada ajugaasui. Taakku ajugaasuinut aatsaannguaq Canada tassa ajugaagami. Aqagu femminngorniunnissamut annguppoq. Uani aamma ajugaasut aqagu femminngorniunnissamut aamma annguttussaapput. Guatemala! Guatemala siulliullutik isissapput. Uruguay! Uruguay. Ilimanarluinnarpoq Uruguayermiut uku massakkut isaasut uani ajugaanissaat. Ja. Gruppe B-minngaanneersut taamaasilluni aqagu femminngorniuttussat tamarmik gruppe B-minngaanneeriaannarput. Suu, naapput tassa tamarmik. Kalaallit gruppiat, Kalaallit Nunaat arsartut gruppiat. Tupaallatsitsinerit annersarissavaat Guatemala uani unamminermi ajugaassagaluaruni. Ja, Guatemala otsia ajugaanissamut qaffasittorujorujorujussuussaaq. Suu. Tassa ilimanannginnami. Tassa Finnip Uruguay illersorusuttorujussuugamigit. Uangalu aamma Uruguay illersorusuttorujussuullugu 74-ertaqarmata. Kingullermik Panamerikkarmata Argentinami 2016-imi Uruguay nummer 4-nngorput. Guatemalalu nummer 9-nngorlutik tassa. Uani unammersuarnermi Nuummi ingerlanneqartumi ajugaasui aqagu femminngunngikkunik seksinngussappat taavalu ajorsartut syvinngunngikkunik ottенngussallutik. Guatemalarmiut sisamanngormat Perumut 31-26 ajugaanikuupput. Argentinamiunullu unammigamik 54-10 ajorsarujussuarlutik. Puerto Ricomut 32-21. Chilemoorami aamma 17-39. Aajuku unammisut atii Guatemalap. Et, Ricardo Amado. To, Marcos Monzon. Tre, Edwin Martinez. Fire, Luis Luna. Fem, Ubaldo Herrera. Syv, Victor Morales. Ni, Carlos Alvarez. 10, Maino Morales. 11, Edwin Garrido. 12, Sergio Urrutia. 12, Carlos Soto. 14, Brandon Garcia. 15, Harry Tejeda. 16, Jorge Lorenzana. Kiisalu 17, Ruben Grijalva. Sungiusaasorivallu Rubio Santos. Taavalu Uruguay aajuku unammisussai. To, Gabriel Chaparro. Tre, Francisco Ancheta. Syv, Braulio Lees. Ni, Nicolas Fabra. 12, Mario Sanchez. 13, Maximo Cancio. 16, Felipe González. 19, Rodrigo Botejaya. 20, Federico Rubo. 22, Sebastian Vecino. 24, Alejandro Velasco. 34, Gerardo Brum. 36, Christian Rostaño. Kiisalu 74, Guillermo Milian. Sungiusaasorivallu Jorge Botejaya. Uruguayermiut ulloq siulleq Paraguayimi 34-25 ajugaanikuupput, taava unamminerup tulliani Canadamut målinik marlunnik 24-26-mik ajugaanikuullutik. Taavalu aamma Kalaallit Nunaannut ajorsarnikuupput 29-31-mik unammineq nuannerluinnartoq. Aamma Colombiamut ajugaanikuupput 26-22. Brasiliamullu 35-21 ajorsarnikuullutik. Tassa marloriarlutik ajorsarnikuupput Uruguayermiut. Ja. Sikkertuussapput dommeriullutik Brasiliaminngaanneersut. Aamma Michaelis. Tassa aajuku unammisussat piareerput. Guatemala. Qaqortunik tungujortortalinnik kiatillit. Uruguaylu qaqortunik kiatillit. Una immaqa pissanganartortarivaa Arnarassoq, Guatemala qanoq malinnaatigisinnaassanersoq. Ilaa. Uruguaymut. Kisianni tassa Uruguayikkut mianerisassaat tassa ajugaareerlutik paanut isiginnissarput. Ilaa. Taava unammineq. Taamaattoq unamminerit unammeqataaffigalugit uuminartaramik nammineq isertitassaraluit isissanatillu. Ilaa. Akeqqat. Aamma iluatsitsinernik isaatitseqattaarujoorput malinnaarujoorlutik. Tassa imaattoq. Holdimut ulorianartorujussuusinnaasarput, imatut 100 procentimik piareeqqanani iserneq ajugaassamaarluni immaqa nukiit affaannapajaalluunniit atorlugu iserneq taava arsaq iserneq ajulerluni assersuineq iluatsinneq ajulerluni. Taamatut pisoqariataarnaavoq Uruguayimut. Kisianni taamaakkaluartoq imatut ajornartorsiorlutik ajugaanissaat qularnanngitsorujussuuvoq. Imaassinnaavoq aamma Guatemala uumisaareriataarsinnaasoq. Taamaappoq tassa, soorlu oqaatigereerput kingullermik. Panameqarmat 2016-imi Guatemala nummer 9-nngorput. Tassani ilaatigut Paraguayikkut, Colombiakkut, Canadakkut nummer 10, 11, 12-iusut qaangerlugit. Taamaammat aamma tupinnarpallaanngilaq taamatut massakkut angunniutilermata femminngorniunnermut. Aamma apeqqutaalaassaagunarpoq uani, sakkortoortarisartagaat nummer 5, Guatemalarmiunut qanoq peqataasinnaatigissanersoq taanninngaanniit taanna isaatitsisorisaaramikku. Ja. Uruguay arsamik aallartitsisuupput. Guatemala assersueqqaarlutik aajuku aallartipput. Uruguayimi qeqqanut aqutsisua angutivarakasiuk kisianni taamaakkaluartoq aqutsillaqqittaqaaq, imminut periarfissanik pissarsinngikkaangami ilani periarfissanik ammaassiffigisaqaat. Unamminermi uani siulliulluni isertitsivoq isuaninngaanniit Uruguayimi nummer 74, Guillermo Mellán. Eqqissiivilluni. Normuminik. Normuminik isaatitserilissoq. Qasseraassaqaaq. Aajuku, Guatemala periarfissarsiorput, aana nummer 5-mi soorluuna ajorpasinnani saassusseqataasoq, ja. Sakkortuukasimmi isertitseriartarami taanna. Taamaammat aamma takusinnaavarput Uruguayermiut arsaq tiguaalu ornereertarpaat. Ja. Nukittujaarsuugami aamma. Ja. Arriikkajaarsuugaluarluni kisianni arsaq iserteriartaramiuk sakkortungaatsiartorsuarmik amerlasoorparujussuartik iluatsitsisarpoq. Aarsuaq. Aappi, tassa takuarput, aana. Kisermaatassaa. Kisermaatassaannginnami, ja, sukkavallaanngikkaluarluni. Ja. Aajuna. Qaangiulluni. Aamma inga normuminik qasseraassaqinarpoq. Guillermo Mellán marloraartitsivoq. Uruguay 2-1-imik. Aamma paarlaattarpasikkamik Uruguay Guatemalakkut saassussinermi forsvarimut taavalu ungasilluni taarsertittussaq. Taamaammat atorluaqattaarsinnaavaat taakani illuatungaani. Ja, nummer 5 una massakkut isertitseriartoq. Anisarami assersuinermi. Ja. Alla iserluni. Sukkanerpaajunanilu aamma arpatsilluni. Tassa atorluaqattaarpaat aajuna takusinnaavarput. Aappassaani taakani sukkasuumik saassussinermi isertitsipput nummer 22. Isertitseralugu uani Sebastian Vecino. Tassa aamma una Guatemalami nummer 5-mi qasujarpasilaartorujussuugami ulluni siuliini. Taamatut utinngitsooqattaartarpoq. Guatemala periarfissarsiorput. Aammalumi målmandip asseraluarpaa sakkortunermilli tassa iserpoq. Ubaldo Herrera aappassaani isertitsivoq. Ubaldo Hulk Herrera. Ja. Tassa Ubaldo anigaangat 14 isertinneqartarput assersuisut. Ja. Immikkoortup aappaani qaninnerusussaapput. Tamatta iluarnerussuupput. Ja. Taakkununnga. Assersuisui inissilluanngeqattaarput, utunik ulikkaarput. Nummer 24. Uruguaymi Alejandro Velasco isertitsivoq. Uruguay 4-2-mik siuartillugu. Guatemala periarfissarsiorput. Ala. Målit. Målit. Ja. Piareersimalluarami. Ai, sakkortunaartoorlugu. Ja, aamma. Siumut tunniuteriaraluakkani. Målimiittup Uruguaymi nummer 16, Felipe González, sakkortunaaramiuk. Aamma Guatemalarmiut tassani utipallakkamik. Guatemalarmiut sukkanerpaajunngillat. Ja, aamma eqqartorsimagunarmikku. Uani unamminermi saassussileraangami immaqa Uruguaymiut assersuisui sinnassaqqaarlugit eqqissiivit arriitsuararsuarmik. Uku unammisut siulliit isiginnaakkatsinnik naleqqiullugu uku arriitsuararsuarmik. Tamaat. Tassa aamma qanoruna. Sukkasuumik arsariaaseqarluni taamaattunik unammilluni qasunartorujorujorujussuusarpoq ila tiguartinnartoortarami. Ja. Arriissusaanut ammut arriillinaqataalluni. Nammineq sukkassuseerunniarsarivaat. Ja. Iluaqutigisussaamikku namminneq Guatemalarmiut. Tassa taanna Uruguaykkut immaqa suliassaq annerpaaq uani namminermi. Arriillivallaannginnissaq. Arriillivallaannginnissaq. Siorna killianut tunniuteriaraluarpaat, asserpaalli Uruguaymiut aamma ingerlaannaq siumut. Sukkasuumik saassussipput. Ai. Målillu immaqa tuniorassimasuunikku. Ila. Periarfissaqarnerussaagaluarpoq. Ja. Tassa isiginnaartarfinni maani takusinnaavarput trommersuit kalaallit unamminissaannut piareersarlugit. Suu, tassa unnummut eqqunneqartalereersimapput. Billetsinngooq nungussimagamik, kisianni taamaakkaluartoq issiavinni aamma målip tunuani ilioraasimapput, tassa isiginnaariat amerlanerulaarsinnaaniassammata. Tassa unnummut billetsinunngorsimapput. Aamma pissanganarluinnartussaagami unnugu unammineq. Taamaappoq. Kalaallit Argentinamut semifinalernissaat taanna sioqqutilaarlugulu uku unammisut naammassippata. Taannaarut arfineq-marlunut semifinalertut siulliit. Hulkiasit. Nummer 5, pingajussaanik isertitsilluni. Ubaldo Herrera, Guatemalami kisimi isaatitsisuuvoq. Arfineq-marlunut unammeqqaassapput semifinali siullermi. Tassa Chile aamma Brasilien. Taakku naammassippata nalunaaqutaq 20.15 kalaallit Argentinamut semifinalissapput aamma. Taakkulu ajugaasui aqagu tassa finalissapput ajorsartullu trinngorniullutik. Ei, ja, målmandi pajuat. Tassa kalaallit unnuup periarfissaq siulleq VM-imut angunnissamut. Ilumut. Taannali aamma iluatsinngikkaluarpat aamma aqagu periarfissaqaqqissapput. Periarfissaqaqqissapput. Eqqaaginnaraangakku qiasunngummertarpugut pissanganangaarmat. Ja. Uummatinngulaarnarsereerpoq aali suli. Suu. 4 timer. Tassa Canadap sungiusaasuat oqaloqatigigakku neriuttorujussuuvoq kalaallit anngukkumaartut, uku PRTHF, Panama. Aap. Aaqqissuussisarnerit eqqarsaatigalugit avinneqarnissaanut iluaqutaasussaammat, avannaaniit. Avannaani angusarissaartoqarpa ila? Uggorigaali aamma Cuba ilaanngitsoormat, Cuba immaqa aamma semifinali aappaaniissimasinnaagaluarami. Taamaappoq. Chile ajorsartissinnaasimasaanik imaluunniit. Suu, Cubarmiut arsariaaseqartarami sukkasoorujussuarmik, ja, taavalu eqaattorujorujorujussuullutik. Angisoorujussuullutik. Angisoorujussuullutik. Pissillaqqissorujussuit taavalu aamma sanimut aallallaqqittorujussuit. Suu. Uggornaqaaq tikinngitsooramik. Suu. Siunissaq eqqarsaatigalugu PRTHF avannaatungaani annguttarnissanut eqqarsaatigalugu, uggornarpoq peqataanngitsooramik. Ai, 2 minut siggareeraluarpoq. Ja. Advarsilipajaaq. Aatsittu aamma ingerlaannaq kontramik. Uruguaymiut isertitseqqipput. Tallimaraarlutik nummer 36, Christian Rostagno, isertitsisoralugu. Taanna sukkasoorujussuuvoq Uruguaymiut. Aamma pisseriasaartartoq qeqqanut silataanut. Ja. Periasaariarluni. Isuaninngaanniit tassa arsaq ilaanni ingerlakkiarlugu qeqqaniit måleriataartarpoq. Periarfissarsiorput Guatemala. Inuit pingasut uninngaannarput. Ei. Guatemalami. Tassa tuniorannut ajoramikku Uruguaymiut taamatut ilaannikkut kontraaramik. Ja, arsaq assut annaaqaaq. Aamma immaqa uku ajugaanissaq, ja, qularerpasinnginnermi første G-ersorujuuginnarpasikkamik. Taamaappoq. Kalaallit unammigamik taama qasungatiginngillat. Suut tamaat atorlugu ajugaaniarsarigaluarput imminut igeriuttarlutik. Chilermiut aajukkua isaasimapput. Ja, taakkua tassa Brasiliamoortussaapput. Pissanganassapput qanoq periarfissaq. Aap. Kulki. Torpaajuasiit sisamassaanillu Ubaldo Herrera. Isertitsilluni. Isersuarmi isaatitserujoorpoq. Ja. Guatemalami. 4-5. Pissanganassapput Chilermiut nukissat tamaasa ullumikkut atorniassanerat imaluunniit Brasilia ilimagineraat pitsaanerussasoq taamaatillugu immaqa aqagumut nukissat sipaarlugit. Tassa pissanganassaaq. Tassa qularnanngilaq Brasilia Chileminngaanniit nukittuneruvoq. Takuuk naligiileqaat. Ja. Edwin Martinez isertitani siulleq isertillugu unammisut naligiilerlugit tamarmik tallimaraarput. Tassa Chilemut Brasilia unammiuminaassappat, eqqarsarluarnerussaaq taava nukinnik sipaarneq aqagumut trinngorniunnissamut. Tassami nukitik tassunga atorunik pitsaanerussaaq. Alejandro Velasco aappassaani isertitsilluni Uruguay arfinilaartippai. Tassa taanna Uruguaymut ulorianartoq massakkut immaqa perujoorpoq. Ja, eqqissisimavallaartik. Ja. Kisianni soorlu immaqa ippassaq aamma qitigiarsimasut. Aamma ukillianut tunniuteriaraluarneqarpoq. Sukkasoortaallu ingerlaannaq arsaq. 36. Tigoreerlugu. Tanju aappassaani isertitsilluni. Arfineq-marloraartippaa Uruguay. Minutsit 12 ingerlareersut. Guatemala tallimaaqasut. Tassa immaqa uani malinnaarujuulaariarlutik qularnanngilaq unamminerup ingerlanerani katatsikkiartuaassasut Guatemalarmiut. Ja. Aamma ingerlaannaq siumut kontramik tunniunneqariaraluarpoq HK-miunit. Ai, pissiarpallaarami. Ja. Oj, frikast. HK-miut aamma paarlaattarput assersuinermi. Unammissiuliit eqqarsaatigalugit illuatungerluinnaani. Sukkalaartorujussuugami unammissut uksiuliit. Ja. Eqeersimaarnarlutik isigalugit. Ai. Tassa. Kukkulaaqattaartorujussuupput HK-miut soorluuna piareersimavallaanngitsut. Ja, taanna imatut. Koncentration. Ja. Amigaatigerpasikkamikku. Nalunnginnamikku qanorluunniit ilioraluaruni ajugaasassaat. Tassa. Immaqa tamakku oqartarneratut imminnut unammillertaanerpaapput. Taamaappoq. Tassa HK-miut ukiut kingulliit. Pingasut. Tassami. Tassami. Unammersuarnerit pingasut. 12, 14, 16, unammersuarnerit pingasut semifinalimi annguttarnikuupput. Immaqa uani aamma uggornalaassuugut taakkununnga annguttuaannartuugaluarluni angutinngitsoorsimavoq. Ja. Guatemalami. Nummer 3. Minutsinni marlunni anisitaavoq. Edwin Martinez. Sukkasuumik siumut saassussiniartut. Tiumiamiit. Maani pajuat. Ja, tassa aamma qarsinnaavoq chanciviunngitsoq. Ja. Iserteriaraluaramikku. Annaavaat HK-kkut imminnut qummukajakkoorterujoorput. Ukkusissani qaqiniarsarerujoorpoq. Ja. Aputeqaleruttornerata nalaani. Assumoorlutik. Assumut nuunnilertoq. 7-5, minutsit 15-it. Immikkoortoq siullermik ingerlareerput. Ai, iluatsitsingajaavoq. Soorluuna minutsinni marlunni aamma nummer 36 ajattaramiuk. Kingusinaartoorluni takunngitsoorlugu. Ja. Ilumut pulanera. Sinikkami. Ja. Uani arriitsinnaarneq takussavarput. Tiummiamiut tujuuluatigut. Ernup killingani aamma oqimaajaagasik isertippaat Guatemalakkut. Angivallaanngikkaluarluni nummer 9. Ai. Ala. Ei, målmandi pajuat. Ja, tassa. Assilluutaajuvoq. Aamma ukua. Uruguayermiut ulluni siuliini arsarluarnerisaraluarpoq. Ja. Ullumi assut. Kimmiminnik tunngagamik. Kalitaa oqimaappasipput. Ja. Assut ullumi. 7-5. Uruguaymut. Uruguayermiut suli minutsit ataasiinnaarlugu ataatsimik amiassapput, sekundillu qulit qaangiuppata Guatemala tamakkissapput. Aajuku tamakkilerput Guatemalamit aamma. Uruguayermiut assersuisuini nummer 2 nukittujaarsuugami aamma angajalaalluni. Ja, qaangeruminaatsittarpaat. Imaaliallaannaq qaangiassaaneq ajorami. Taamaammat tikinnginnerani målernissaq pisariaqarpoq. Aavik Kunalu takuarput tassa nummer 3. Underhåndini assut isaatitsillattaarput Guatemalarmiut. Ja. Isertitaa amerlanerujussuit taamatut isertitaapput. Målmandia ilanngulluni aasingarujoorpasikkami. Sisimiormiut qanoq oqartarpat? Parsangarujoorluni. Ei, målmandi pajuat. Aamma aallartilluarami. Ja, aamma kisianni eqqoriaqattaaginnaasapajukkamikku arsaq inississanagu. Aamma. Kissassarujoorpaat akeqqami unammisami målmandiat. Suu, tassa Guatemala periarfissaqarput angummateqqinnissaminnut. tamarmik arfineq-marloraarsinnaapput. Guatemala uani saassussinerminni isertitsisinnaagunik. Qaa, isertinniarsiuk, eqiallanniassappat unammisasi. Allez, allez, allez. Iuiortorniti allez, alleertortarami taakku. Taamaappoq. Aap, titarnerup tullianut. Dommerit talitik qullingaalissagaat. Aaliivippoq. Sakkortutigalugu langskueqattaaginnarlugu taanna nummer 5. Ja. Pulaniarunnaarluni. Ja, nummer 15 periarfissarsigaluarpoq. Annertuumik tunngitsuukkamiillu. Normumimik. Guillermo Milian. 8-6. Isertillugu. Uruguay arfineq-pingasoraartippaa. Måleraangamilluunniit imaattorneq ajorput. Jee. Nausarneq ajorput. Ajugassamaarpoq. Ila. Nummer immaqa. Makkarinarissamaarput. Ja. Isersimagami. Minut 19-ingajaat. Oj, ala. Måliuniorlugit Guatemala isertitseraluarput ingerlaannarlu sukkasuumik. Straffe. Ja, straffertussanngorput. Uruguay ilummut appakaatilersut. Straffertartuup iserpoq nummer 9. Ja. Suu, ilummut appakaatingajaavikkaluarpoq. Nicolas Fabra. Uanilu Guatemalami unammisut ilaat mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq tigummiamiuk isertitserialernerani. Målmand ajunngivissumik asseeriaraluarpoq. Ja. Kisianni Nicolas sakkortulaartorsuaq isertitseriartarami. Team timeout. Guatemala. Minutsit kingulliit kinguariasaarnertik immaqa iluarsipallanniarlugu. Malinnaalluataavikkaluaramik. Minutsit immaqa 16 siulliit, minutsit kingulliit pingasut måleqattaarfigitikkamik namminneq målerpiassaarlutik Guatemalarmiut. Defensa, hay que topar un poco más. Hay que topar un poquito más, ya cuando nos empezamos a topar, es como cometieron errores, ¿ya? Entonces, hay que salir a topar. Vamos, vamos, vamos. Ussersarpiarnani taanna oqaluttarami assut paasiuminaappoq. Ja. Soorlu paasinartoq kisianni eqqisseqqilaarlutik. Ja. Immaqa saassussisarnissaat. Måleriajaartoraangama målinngitsoorlutik. Ja. Ingerlaannangajak arsaq illuatungaani målianut isereertarami. Ja. Uruguay kontramik tunisittullusooq pittarami. Taamaappoq. Uruguay siuaqqanerusinnaagaluarpoq. Annaasassarinngisat annaasaqattaartooramikku. Guatemala periarfissarsiorput. Aajuku. Titarnerup iluani nikittaqattaarujoorpoq ammaassiniarsaaratik. Nummer 5. Ja, pulavallaartinnani. Ila, silataani kanunnartassagaluarpaa sakkortutigalugu. Pulavallaaraangami pisaritittoortarami. Ja. Soorlu uani. Aamma tassami eqqumaffigilluarami. Ja, aamma tunioraateqqaalaarlugu forsvarit tulatsinniarsaateqqaalaarlugit ingerlasariaqarami Guatemalakkut ingerlaannaanngitsoq. Dommerit taliseq qullerpaat isertitseriartussaassapput. Aap. Uanga assersuullualaapput. Ala. Uee! Målimiittuat pisassaavinngilaq. Målimiittuat. Nummer 16, Guatemalami. Ala. Okay, Lorenzana. Aamma immaqa. Asseqarpiaq. Aamma. Ala. Ala. Uruguay. Nummer 20. Nummer 20, Federico Rocco. Guatemalami nummer 5-ertik misilillugu qeqqani inissillarunikku. Taava Rahi screenerillu langskuujerteqattaakujullu under. Ja. Periarfissanngaatsiassagaluarpoq. Allanut imatut annertunerusunik periarfissanik nassaassaqarpasinngilaq ilaa. Ja, aap, aana. Kisianni assersuaramikku. Underhåndskueraangama iluatsitsisarput. Ja. Pissinnatik. Ja, ataatsigoortikkaangamikku Guatemala. Qulaatigooraangami Uruguay assersuisui aqqusaaqqaartaramikku. Taava ataatigut isertiteriartarnitik tassa iluatsittaraluarpaat. Immaqa misilinnerulaartuugunikku. Aamma målmandimut taakku asseruminaattaramik. Sukkoortut nalunartaramik. Ui. Fistiataarujuk. Uruguay arfineq-marloraartillugu isertitsivoq nummer 34, Gerardo Brum. 12-6. Siuapallapput minutsit kingulliit Uruguaymiut. Ilimagineqareersutut. Peqiallappasikkami aamma. Minutsit 20 siulliit sineqqaarsinnaarlutik. Aamma siuarnerulaartik assersuigamik. Ja. Soorluuna eqiasuppasittorujorujoq. Arsaq nutaamik taarserneqalaarpoq. Kiisaarnermut arsanik. Guatemala periarfissarsiorput. Taanna basketballertarsimannguatsiarami basketballertartutut periaaseqarpoq. Ai, ai! Nuannerlulaarami ukku aamma. Ja. Uruguaymiut. Målmandi aamma nerutulaartorsuugaa. Ja. Kissareeqqarpasillunilu annaasseqattaarpoq assut uani immikkoortumi siullermi. Kinguaqqangaatsiarsinnaagaluarpoq annaasseqattaarsimanngitsuuppat. Minut 25-ssaat ingerlanneqarpoq. Uruguay arfineq-marloriaqqapput, Guatemala arfinileriaqqasut. Taaraluarput. Aammalu atorluarlugu ingerlaannaq nummer 20. Federico Rubbo isertitani pingajussaa isertillugu Uruguay 13-erartippaa. Uruguay, Uruguay. Tassa Sydamerikami unammersuartoqaraangat Uruguayermiut illersorneqartarput. Uruguay. Uruguay. Uruguaygooq. Anisimagamik. Oh, Macarena. Braulio Less isertitani siulleq isertillugu Uruguay 14-erartippaa. Anden halvleg aamma taama ingerlarujuuginnassaguni qasseraassaqinerput Uruguayermiut. Assersuinertik eqiallatsikkamikku. Iluaallap arsarnerat. Ja. Guatemala periarfissarsioqqipput. Aamma arsartut aamma assigiinngitsigitillugit Guatemalarmiunut iliuusissaaleqinassaqaaq allannguinissamut. Arsartorinnerungaatsiarami Uruguayermiut. Ja. Federico Rocco isertitani sisamassaa isertillugu 15-eraartitsivoq. Uruguayermiut 15-eraarput, Guatemalarmiut suli arfinileraaqasut. Minut 26, sekundillu 15 ingerlareersut, 15-6 Uruguaymut. Qeqqaniinnermut aamma imaattui titarnerup killinganiittui. Ja. Guatemalakkut sinaanukartartugut immaqa inissaqartinnerusinnaagaluarpoq imminnut. Qeqqani assut arsaramik arsarneq imatut siaarteqqannginnamik taamaakkami aamma imminnut ajornartorsiortipput isertitsiniarnermik. Ala. Ala. Periarfissarujussuaq målit apasuanut. Pooramikkut iluatsinngitsoorpaat. Oj, ja. Yes. Iliveqanngilluinnarluni pisseriasaarami nummer 17, Guatemalami Ruben Grijalva. Guatemalarmiut aamma pissillutik silataani isertitseriartarneq qaqutigoornermut. Ja. Tupatsitserpasilaannguatsiarpoq. Suli Uruguayermiut tupaqqalaarpasipput. Susoqartoruna. Ja. Sunaana. Arfertartua qeqqani isersimagami. Sakkortulaartorsuusarami aamma arsaq inissiilluaraangami tassa isertitsisarpoq Nicolas Fabra. 16-7, minutsit marluk uminnissamut. Kisimik amigaataapput. Guatemala periarfissarsioqqipput. Assaarsuaq. Tassa stregimiittua. Teriannaannginnami, ja. Stregimiittua screeneriniartaraluarpoq kisianni Uruguayermiut aamma misilittaaqaqigami assersuinermini. Ja. Screeningi piipalluttarpaa. Misileeqqikkaluarput. Guatemalarmiut iluatsinnaguli. Ai. Ja. Guatemalarmiut eqiiliveqigamik. Gerardo Blom isertitami aappassaa isertillugu 17-eraartitsivoq. Guatemalarmiut aamma arsaq tigusaramik nikorfallutik aallareernatik taamaakkami periarfissat anginerusut takkunneq ajorput. Ja. Asuli piareertaramik. Tunioraaterujoorput asuli arsaq tiguaannik. Ja. Aatsaat aallartarlutik driblernerullutik tamatik. Taamaakkami arsaq arriitsuarakasiuvoq. Ja. Assersuinissarlu ajornanngippasittorujussuulluni. Suu, imminut parnaaruttoortarami. Aajuna periarfissaq annertungaatsiartoq takkukkaluarpoq. Kiisami aamma målimiittoq eqiilersimagami. Ja. Ai. Ulit. Aqqualuarpaat stolpimulli. Målmand aamma, ja, kukimmippalulaarami. Ja. Tusaavara. Sekundit 30 amigaataapput. Takussavarput. Guatemala isertitamik arfineq-pingajussaa iluatsissaneraat. Massakkut målinik qulinik kinguaqqapput. 17-7. Suaq. Ai. Nå. Arsaq qallaaluarpaa. Saajuata. Qaa, måleqit. Ai, aportaagami. Aportaagami. 7-17. Yes. Uruguay siuaqqapput 17-eraallutik. Guatemala arfineq-marlunngortoq. Immikkoortup aappaa aallarteqqileraappat minutsit 7:15 illuatungaani qaangiuppata. NSC-mut uteqqissaagut.